Mes amis, donc, apprendre le luxembourgeois. Les 3 premiers mots, c'est le mot plus important de toutes les langues. Je pense peu importe si tu apprends français, allemand, luxembourgeois, chinois, anglais. Il y a 3 mots qu'il faut que tout le monde sache. Tout le monde doit savoir ces 3 mots. Tu vas voir, ils ne sont pas compliqués, hein? Moi, je ne parle pas luxembourgeois. Ici, je partage la façon de comment j'apprends le luxembourgeois. Aujourd'hui, j'ai pris ces 3 mots que je vais partager avec toi. Aujourd'hui. On y va. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Imagine-toi. Cette porte est fermée. Tu ouvres la porte et tu croises quelqu'un. Il y a un mot que tu dois dire. C'est quoi ce mot? Moyenne. Je répète. Moyenne. Après, tu continues à marcher. Et par hasard, tu tombes sur un dinosaure. Qu'est-ce que tu dis? Moyenne. Comment tu dis? Je ne t'ai pas écouté. Moyenne. Voilà. Ça, c'est notre premier mot. Quel est le mot? Moyenne. Je sais, tu l'avais déjà écouté. Moi aussi. Et vous êtes en haut maintenant. C'est pas grave. Tu vas répéter, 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 jusqu'à que ça rentre bien dans tes oreilles. On va passer au deuxième mot maintenant. Là, tu sais dire moyenne. C'est le classique, c'est salut, bonjour, hola, ça va, moyenne. Moyenne, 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 moyenne. Deuxième mot. Bien là. Excusez-moi mon accent, il n'est pas parfait, hein, mais comme je t'ai dit, je suis en train d'apprendre. Le deuxième mot. Qu'est-ce qui vient en tête là tout de suite? Dans la règle de politesse. C'est s'il vous plaît, s'il te plaît, quelque chose comme ça. Et là, on dit quoi? J'ai été, après mes recherches, on doit dire Wunschlift. Encore une fois, Wunschlift. Comment? Wunschlift. Wunschlift. Voilà. C'est notre deuxième mot. C'est le deuxième mot que j'ai appris aujourd'hui. S'il y a des luxembourgeois qui regardent cette vidéo, et si mon accent c'est vraiment mauvaise, laissez dans le commentaire. Partagez un peu comment on se dit correctement. Assez compliqué de trouver des informations sur ce sujet. Donc, imagine-toi, on retourne dans notre porte. Et là, maintenant, on va dire quoi? Notre deuxième mot. Deuxième. Tu toques. Et de l'autre côté, tu vas écouter. Wunschlift. Et là, tu peux rentrer. Ça s'utilise aussi, apparemment, avec cette sens. Maintenant, imagine-toi que tu es assis à prendre un petit café. Et tu vous demandez une autre chose au garçon. Tu lèves ton doigt, c'est écouté. Tu lèves ton doigt, tu dis Wunschlift. Wunschlift. Encore une fois. Wunschlift. S'il prend beaucoup de temps, tu dis encore une fois, délicatement, Wunschlift. Tu vois? Même si tu sais dire rien d'autre, tu sais déjà 2 mots. 2 mots qui vont faire toi une personne plus polie. Pas un débiloïde qui je ne sais pas parler luxembourgeois, je dis rien. Non. Dis moyenne, Wunschlift. Voilà. Ça fait combien? 5 minutes. 5 minutes, tu as appris déjà, entre guillemets, à être poli en luxembourgeois. Moyenne, Wunschlift. Ça, c'est le deuxième mot. Le troisième, c'est facile. C'est quoi? Qu'est-ce qu'on dit en français tout le temps?
Merci par ici, merci par là, merci, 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 merci. C'est le troisième mot. Merci. Comment on dit merci en luxembourgeois? Il y a deux manières, apparemment, pour les choses que j'ai compris. Il y a une, tout pour dire merci, c'est l'abréviation de Philofmos, merci. Ça, il faut que je m'entraîne encore un peu plus. Je vais laisser ici le mot écrit. Philofmos, merci. Philofmos, merci. Là, je suis quasi sûr que mon accent est à côté de la plaque, mais le but, c'est comme ça. Tu répètes ce mot que je vais t'écrire ici. Philofmos, merci. Tu sais comment je vais savoir si ce mot est correct ou pas? La prochaine fois que je croise une personne qui est luxembourgeoise, je vais lui parler comme ça. Philofmos, merci. Si elle me regarde avec une tête bizarre, elle n'a pas compris. Donc, il faut pratiquer plus. Donc, les trois mots d'aujourd'hui, c'est ça. On revient à l'arrière. Tu rentres dans quel côté, tu croises une personne et tu dis quoi? Moyenne. Moyenne. Tu vous demandez un thé, un café, quelque chose. Wunschlift. Wunschlift. Tu continues à passer, ou quelqu'un te donne quelque chose, tu dis Philofmos, merci. Ça c'est grave, hein. Je pense que je sais pas si je vais continuer le projet avec cette action. Philofmos, merci. Bizarre, hein? Et là maintenant, je vais te donner un bonus que j'ai appris aussi aujourd'hui. Quand tu te bats, imagine-toi que tu es ici et la vidéo est finie et toi tu te bats. Qu'est-ce qu'on doit dire dans ce cas-là? Attends, on revient à l'arrière. On passe, on marche, on croise une personne. Qu'est-ce qu'on dit? Moyenne. La personne n'a pas de place assez pour passer. Qu'est-ce qu'on dit? On laisse passer gentiment, il dit Wunschlift. Ensuite, on dit quoi? Philofmos, merci. Adi. Et ça, c'est le troisième ou quatrième mot d'aujourd'hui. Adi, c'est quand tu bah. Allez, Adi, bisous, bisous. À la prochaine vidéo. Moyenne. Philofmos, merci. Philofmos, merci. Adi. Moyenne. Philofmos, merci. Adi. Wunschlift. Ah, c'est vrai. Si tu aimes bien la façon d'apprendre luxembourgeois, cette manière, un peu plus rigolo, un peu plus relax, un peu plus décontracté, laisse dans le commentaire. Ça me donne un peu de motivation à continuer à le faire. Allez, Adi. Philofmos, merci.